Felly, diolch i chi gyd am ymuno â ni heno. Y siaradwr cyntaf ni yw'r Esgob Wyn Evans. Fel o'n i'n sôn, mae yn gynfyfyriwr yng Ngholeg yr Iesu Rhydychen a chyn hynny, fe fyddi o'n ysgol ramadeg ar Ardwyn yn Aberystwyth a Choleg Prifysgol Caerdydd, lle fi yn astudio archeoleg. I faes diddordeb yn y brifysgol oedd cyfnod lle roedd hanes Cymru yn gorgyffwrdd ag archeoleg, felly y cyfnod cyn hanesyddol mewn i'r cyfnod mwy hanesyddol yn benodol y cyfnod yn dilyn y Madelwyd y Rhufeiniaid, y dyfodiad y Normaniaid, felly y cyfnod yna rhwng 5 ganrif a dyfodiad y Normaniaid yn 1066. Felly mae yn gyn-ddeon Eglwys Gadeiriol Tyddewi, lle ddethon ni ar draws yn gilydd am y tro cyntaf pan o'n i'n gweithio'r Eglwys yng Nghymru ar ddechrau'r ganrif yma. Fe gaethon ni lot o hwyl gyda'n gilydd yn paratoi ar gyfer y Steddfod Tyddewi, pan fydd yr Eisteddfod yna adeg hynny. A mi oedden ni yn bersonol yn hynod falch i fod wedi derbyn y gwahoddiad i ddod yn esgob Tyddewi yn y diweddar. Ond yn sicr, yn ystod i gyfnod fel deon Tyddewi a datblygodd ei ddiddordeb yn yr adeilad ac yn yr Eglwys Gadeiriol. Felly, ga'ch gwahodd chi i roi croeso cynnes i'r Esgob Wyn Evans ac i ni'n edrych ymlaen yn arw iawn at glywed yr hyn ystafell ddweud ynghylch A.G. Edwards a'r hyn fydd i fewn bynu i'r broses datgysylltu Dadwaddoli a Datgymalu'r Eglwys yng Nghymru. Felly croeso mawr Esgob Wyn, draw at chi. Diolch o galon. Diolch Sean. Wel, torrodd yr rhyfel byd cyntaf allan am 1914. Ar ôl i Brydain, wrth gwrs, gyhoeddi'r rhyfel yn erbyn yr Almaen, fe heidiodd niferoedd yng Nghymru ac yn Lloegr i faes y gad, ac yn ei plith a roedd caplaniad i'r lleoedd arfog, ac un caplan yn arbennig. Caplan i Iwman Rhys Sirddymrych oedd e, ac yn dair i ymuno o'i gatraf yn Ffraig. Dim problem gallen ddychmygu, ond na, nid caplan gyffredin mo hwn. Nid offerer gyffredin y chwaith. Mwyn esbonio paham, mae'n rhaid i ni atgoffa'n hunain nad cychwyn yr rhyfel byd cyntaf yn unig sydd yn nodweddu ym 1914. Fe welodd y flwyddyn honno ar 19 o Fedi 1914 uchafbwynt llwyddiannus o'r ymgyrch i ddatgysylltu'r rhan honno o Eglwys Loegr a oedd yng Nghymru. Hynny yw pasio deddf yr Eglwys Gymreig. Bu'n ymgyrch hir ac yn ymgyrch chwerw ar y ddwy ochr. Ac i'r eglwys ymladd yn hir yn erbyn o'r ymosodiad, colli nath yr amddiffynwyr yn y pen draw. Ac erbyn dechrau'r 20 ganrif, yr oedd yr ymgyrch hwnnw wedi troi yn un gwleidyddol yn ogystal ag un crefyddol. Oedd e'n rhan o'r broses oedd yn nodweddu'r ymdeimlad o hunan hyder cenedlaethol, a'r teimlad y dylai Cymru fel cenedl gael triniaeth oedd yn berthnasol i'w hunan ymwybodolrwydd hi, teimlad oedd ar dwf yn hanner diwethaf bedwaredd ganrif a 15. Gwestiwn felly, beth oedd yn mynd i ddigwydd i eglwyswyr Cymru a'r eglwys yng Nghymru ar ei newyddwedd yn sgil pasio'r ddeddf? Yn fwy pwysig, beth oedd yn mynd i ddigwydd i arweinwyr yr eglwys Anglicanaidd yng Nghymru ar ôl pasio'r ddeddf? Iddi fod yn llai llyn yr rhai o'r biliau a gyflwynwyd gyfron y Senedd o 1894 ymlaen, yr oedd i thelerau hi yn ddigon anodd i'r eglwys. Yr oedd peder Esgobaeth Cymru nid yn unig i fod yn ddatgysylltiedig, hynny yw ddim rhagor yn rhan o'r trefniant eglwysig oedd yn dyddio nôl i'r adferiad ym 1660, felly yn dibynol ar y Senedd yn San Steffan. Peder Esgobaeth Cymru, Tyddewi, Llandaf, Bangor a Llanelwy felly yn rhan o un eglwys Loegr. 4 Esgob Cymru yn eistedd yn hir ar glwyddi, offeirer Cymru yn cael ei ethol i eistedd yng Nghonfocasiwn Caergaint. Wel, ni fydde naill ai'r esgobion yn eistedd yn hir ar glwyddi, na'r offeiriad yn rhan o Gonfocasiwn Taleth Caergaint o hynny ymlaen. Ac yn ail, wrth gwrs, o'r cyfnod ymhell cyn yr adferiad, yr oedd 4 Esgobaeth Cymru yn rhan o dalaeth eglwysig Caergaint. Ac fel esgobion esgobeithol eraill yn i'r Lloegr, roedden nhw'n swffraganiaid i Archesgob Caergaint, yn union yr un fath wrth gwrs, ac esgobion yng Ngogledd Lloegr yn swffraganiaid i Archesgob Caerefrog.
Felly, yn weithredol, un eglwys oedd yn bodoli yng Nghymru ac yn Lloegr. Ac mwyn gwahanu o ddwy eglwys, byddai'n rhaid datod y berthynas glos hon. A bydde datgysylltu eglwys Lloegr yng Nghymru, oedd yn broses gwleidyddol, yn golygu Datgymalu, dismemberment, oedd yn golygu proses eglwysegol. Felly mae'r cwestiwn yn codi. Pa hawl oedd gan Senedd Seciwlar ymyrryd am materion eglwysi? Ond pan edrychwn ni nes mlaen yn yr ysgrif yma am fwy manwl ar y gweithrediadau hyn, gwelir fod yna gymysgwch ac amryfysedd rhwng y ddwy broses, oherwydd ansicrwydd ynglyn â dealltwriaeth natur eglwys. Wrth drafod yr agwedd hon o'r broses arweiniodd at gychwyniad y ddatgysylltiedig eglwys yng Nghymru. Ac yr oedd yna drydydd elfen, Datwaddoli. Hynny yw am ddifadu eglwys Lloegr yng Nghymru o'r eiddo a'r gyllid oedd yn cynnar ei gweithgareddau hi. Datwaddoli yr eglwys ddatgysylltiedig o'r incwm a'r gyfalaf a fyddai'n caniatáu iddi gyflawni i chenhadaeth. A wedyn ailwaddoli trwy gomisiwn yr eglwys Gymreig, cynghorau sirol Cymru ar incwm, a oedd yn deillio o'r degwm plwyfol ac o ffynonellau eraill ar gyfer gwaith elusennol ac addysgiadol. Ac o gwrs yn ychwanegol, gwaddoli Prifysgol Cymru, hefyd trwy weithgaredd y Comisiwn, trwy drosglwyddo iddi, yr eiddo oedd hyd yn hyn yn cynnal esgobion a chabudylau eglwysi cadeirol Cymru. Ac ar yr un pryd, yr oedd y tri comisiynwr i drosglwyddo'r eiddo oedd yn gysylltiedig ag eglwys Lloegr yng Nghymru i gorff yr oedd deddf yr eglwys Gymreig yn mynnu y byddai'n rhaid yr eglwys ddatgysylltiedig osod mewn lle. Hynny yw, a corff i'w chynrychioli hi mwyn derbyn yr eiddo oedd wedi ei neilltuo'r ei chyfer. A dyna'r dyletswydd cyntaf a osodwyd ar y comisiynwyr, ac i wneud hynny wrth gwrs cyn gynted ac yr oedd hi'n bosib. Dyna'r tri peth felly oedd yn sefyll o flaen yr eglwys a oedd newid ei datgysylltu trwy gyfraith gwlad ar y 19 o Fedi 1914. Ond can fod pethau llawer mwy dwys yn digwydd yn y byd na datgysylltu eglwys, megis rhyfel byd, pasiwyd deddf arall ar yr un pryd, mwyn atal deddf yr eglwys Gymreig rhag ddod i rym tan ar ôl yr rhyfel. Ond tywyll yn wir oedd yr rhagolygon i'r eglwys newydd i datgysylltu. A mae'n siŵr fod yr rhai oedd wedi ymladd mor dair rhag i hyn ddigwydd wedi digaloni. Mae hwnna'n sicr yn wir am Medi Edwards. A dyna mae'n amlwg oedd wedi digwydd iddo fe, oedd am adael Cymru a phob peth y tu ôl iddo fe a mynd i Ffrainc gyda'i gatrawd. Oedd wedi digaloni'n llwyr. A dyma chi wr oedd wedi ymladd yn dair ac yn ffyrnig dros ddegawdau mwyn gwahardd datgysylltu. Gwr yn wir y gydnabyddid yng Nghymru ac yn Lloegr, fel y cadfridog ar flaen y gad, ar lwyfan, yn y Senedd ac mewn print. Yn ymladd yn erbyn unrhyw gais i ddatgysylltu eglwys Lloegr yng Nghymru. Dros yfed felly i nifer o bobl, yn enwedig ymhlith yr rhai oedd wedi ymladd ochr yn ochr ag geisio i ddarbwyllo rhag gwneud hynny. A fel oedd hi'n digwydd, yr oedd 4 Esgob Cymru wedi ei gwahodd i fod yn bresennol yng nghynhadledd y Brigad Gymreig. Oedd y gatwyd i'w Marishyl Ddinbych, wrth gwrs, yn rhan ohono, yng Nghaerdydd. Felly, cymerwyd y cyfle i gynnal cyfarfod o'r 4 Esgob. Ac fe lwyddwyd i'w ddarbwyllo a codi ysbryd. Felly, wrth gwrs, nid caplan cyffredin mo hwn, ond Esgob ac Esgob Llanelwy. Y gwr, wrth gwrs, yw Alfred George Edwards, 1848 i 1937, yn perthyn i deulu o dras offeriadol sylweddol, teulu oedd yn hannu yn wreiddiol o Dropshire o Barchedig, yn ddisgynyddion i Joseph Edwards, Hafod y Gofaint Gwnnws ac wedyn Henryfelin Ysbyty Ysbryd. A roedd hwnnw wedi i ddylanwadu gan Daniel Rowland Llangeitho. A mae'r archiacon David Evans yn ysgrifennu ar ddechrau'r 20 ganrif yn dweud wrthyn ni bod ers y flwyddyn 1825, 20 o genhadon hedd, o ffeder yr eglwys, yn gwasanaethu'r eglwys. 3 mab,
3 ar 10 o oerion a 4 gor-oer i Joseph Edwards. Ac yn eu plith nhw, 1 Esgob, 1 Deon a 2 Ganon. Nawr mab hynna Joseph Edwards oedd y Parchedig William Edwards, a mab ianga hwnnw oedd Alfred George Edwards. Nawr fe addysgwyd William Edwards, John Williams oedd hen sar yn ysgol ramadeg Ystrad Medig ac fe ordeinwyd fel oedd yr arfer yn syth o'r ysgol honno ym 1825. Erbyn 1834 oedd e'n rheithor Llanymawddwy ac oddi yno ym 1849 ac Alfred yn flwydd oed fe symudodd i Llangollen, lle yr ymwelwyd â'r teulu gan neb llai na George Borrow a 1854. Fe addysgwyd Alfred gatre gan ei dad, ond ym 1862 cafodd flwyddyn o ysgol yng Ngholeg Llanymddyfri pan oedd ei frawd hun, Henry Thomas Edwards, yn athro yno. Ac ar ôl marwolaeth ei dad ym 1868 aeth at ei ywyrth y parch William Joseph Edwards, y brwyad Llandw, Sir Froganwg, mwyn paratoi ar gyfer mynd i Brifysgol Rhydychen, a fe ymaelododd yng Ngholeg yr Iesu ym 1871. Darllenodd y clasuron. Graddiodd ym 1874 ac fe apwyntwyd yn syth nôl i'w hen ysgol fel ail feistr, Coleg Llanymddyfri, ac yn 70 oed yn brifathro ym 1875. Nawr mae gyfnod yn Llanymddyfri yn allweddol mwyn deall cyfraniad A.G. Edwards nes ymlaen. Fe sefydlwyd y sefydliad canolradd Cymreig, neu sefydliad Thomas Phillips, fel y gelwyd ar y cychwyn, ar wyl Dewi 1848. A prif nodl oedd Thomas Phillips, a wrth gwrs oedd hefyd wedi noddi Coleg Dewi Sant Llambed yn helaeth, yn ariannol a thrwy anrhegi'r llyfrgell. Ond oedd wedi diflasu at agwedd y coleg tuag at y Gymraeg yn enwedig pan gwrthodwyd i gais i waddoli cader yn y Gymraeg yn Llambed. Felly, gyda chymorth y fones Augusta Hall, ar ôl hynny wrth gwrs, yn Iarlles Llanofer, a William Rhys, yr argraffydd, William Rhys o Ton, sefydlodd Phillips, fel y gwelir yn y weithred ymddiriadoleddol, sefydliad addysgiadol a fydde'n sefyll yn y bwlch rhwng yr hen ysgolion ramadeg a cholegau. Ac y fydde ar yr un pryd, ni'n yr unig yn darparu addysg ryddfrydol dda, ond yn fwy pwysig efallai. Roedd Phillips yn awyddus i wella cymwysterau addysgiadol yn geiswyr at y weinidogaeth angenhanedd yn Cymru. A roedd yn mynnu bod y Gymraeg yn cael lle blaenllaw yn Llanymddyfri. A diben Phillips oedd darparu clerigion Cymraeg i iaith oherwydd a roedd y gallu weinyddiaethu yn y Gymraeg yn ei dibe ar gyfer gwasanaeth yr eglwys yng Nghymru yn anhepgor. Felly roedd apwyntiad Archesgob yn John Williams, rheithor yr Academi yng Nghaeredin, ac wrth mab yr hen Sir John Williams Ystrad Medig, dyn oedd yn cael ei gydnabod fel addysgydd blaenllaw, oedd hwnnw ar yr un pryd yn hollol gefnogol i'r Gymraeg a diwylliant Cymru. Felly yn ategir hynny gan Phillips ac Iarlles Llanofer a William Rhys mewn golwg ar gyfer Llanymddyfri. Ond nid dyna delfryd A.G. Edwards. Ei chelgais ef oedd tynhau disgyblaeth yr ysgol, oedd wedi llacio cryn dipyn dan ei ragfeinydd, a rhaid dweud bod disgyblaeth Llanddyfri wedi bod yn llac John Williams hefyd. Ac i Alfred Edwards wneud argraff ar Iarlles Llanofer, oedd wedi mynnu i gyfweld drwy ddefnyddio'r gair pen trilliad am y butler, ac felly i ffyrswadio hi iddo fe fod yn gefnogol ac yn hyddysg yn y Gymraeg. Ei fwriad ef oedd troi Llanymddyfri yn ysgol a fydde yn bwydo prifysgolion Rhydychen a Chaergrawnt. Roedd am i Llanymddyfri sefyll cymhariaeth ag unrhyw ysgol fonedd yn Lloegr. Ac fe lwyddodd. Cododd y niferoedd o'i 720 i 178 ar derfyn i bryfathawiaethau. Ac fe ychwanegodd adeiladau newydd cymwys. Wrth gwrs, yr hyn a ddioddefodd yn y broses hon oedd lle, statws
a safle'r Gymraeg yn yr ysgol. Hynny yw, oedd Edwards wedi anwybyddu, bron yn gyfan gwbl, y ddarpariaeth ar gyfer y Gymraeg oedd yn y weithred ymddiriedol wreiddiol. Ar ôl 1 mlynedd ar ddeg mewn cyfnod anodd, gollodd ei wraig gyntaf ym 1884, cyfnod yn ei eriau hun lle roedd e o dan straen. Fe gynigwyd iddo gan Esgob Tyddewi, Basil Jones, swydd ysgrifennydd preifat i'r Esgob. A symudodd nid i Abergwili ond i Gyfyrddin oherwydd ar yr un pryd yr oedd yr Esgob wedi apwyntio i fod yn vicar Eglwys Blwy Pedr Sant. Nawr dwi'n credu bod y cysylltiad rhwngddo fe a Esgob Basil Jones a oedd wedi'r cwbl wedi ordeinio fe ym 1874 a'i drwyddedu fel ciwra Llanfyddfri, bod y cysylltiad yn gynorthwyol mwyn deall agweddau Edwards nes ymlaen. A mae'r Canon Roger Brown yn atgoffa ni bod Basil Jones wedi cymeradwyo Edwards i sylw y prif weinidog Salisbury fel Esgob nesaf Llanelwy ym 1889. Nawr, na chymerodd Basil Jones ran flaenllaw yn yr ymrafel ddatgysylltu, daeth y bil cyntaf, 1849-5, o flan San Steffan yn y flwyddyn honno yn ystod i esgobawd e. Nid oedd Basil Jones o blaid datgysylltu, yn wir i'r gwrthwyneb. Fe gofiau ref am y sylwadau mae ymadrodd daearyddol yn unig oedd Cymru ac nid gwlad na Chenerfol. A mae hynny hefyd wrth gwrs yn adlewyrchu agwedd Edwards at Gymru. Rhan a natod o Brydain oedd hi, a'i heglwys yn un ac eglwys Loegr yn Lloegr. Ym 1889, apwyntwyd Edwards yn Esgob Llanelwy, fel gynnynydd i Joshua Hughes. Ac yr oedd yr hagolygon yn dda, oedd e'n Gymro, oedd e'n medru'r Gymraeg, oedd e'n addysgwr ac yn drefnydd. Ac wrth gwrs, roedd e'n dychwelyd i'r esgobaeth lle oedd wedi treulio i febyd. Ac yn syth ar ôl fe gyrraedd, darganfu ei hunan yng nghanol yr rhyfel degwm. Nawr, yr oedd dirwasgad amaethyddol y 70au, 70au'r bedwaredd ganrif ar 15 wedi creu caledu, ac o'r herwydd yr oedd talu'r degwm, treth ar y tîd, yn anodd i ffermwyr. Yn ychwanegol, wrth gwrs, oedd ffermwyr anghydffurfiol yn pallu talu'r degwm o ran egwyddor. Do'n nhw ddim yn barod i gynnal eglwys nad oedden nhw yn perthyn iddi. Y canlyniad oedd arwerthiannau atafeiliol a therfus. Abi Edwards, fel aelod o dir arglwyddi, yn gyfrifol am y trafodaethau arweiniodd at ddeddf degwm 1891, lle trosglwyddwyd y cyfrifoldeb dros dalu'r degwm o'r tenantiaid i'r tirfeddianwyr. A tua'r 11, dechreuodd Edwards gymryd i le yn yr ymgyrch y cysylltir efo hi benna y frwydr i amddiffyn eglwys Loegr yng Nghymru yn erbyn unrhyw gais i'w datgysylltu hi a'i datwaddoli hi. Wrth gwrs, fe ddaeth hyn yn flaenllaw wedi i'r rhyddfrydwyr ddod i rym ym 1892, ac yr oedd datgysylltu'r eglwys yng Nghymru ac yn yr Alban yn ei manifesto. Daeth bil ymlaen ym 1894, ond fe syrthiodd y Llywodraeth ym 1985. Sori, 1895, mae ddwg dy fi. Mae hynny'n ddadlennol wrth i ni ystyried agweddau a chymeriad Edwards a gyfraniad i'r ymgyrch drifflig i ddatgysylltu, datwaddoli a datgymalu eglwys Loegr yng Nghymru. Felly, werth treulio chydig funudau yn achwilio dau ddigwyddiad. Dau anghydfod a ddath i'r amlwg, y ddau ymynegu agweddau a natur E.G. Edwards, y ddau ymberthnasol i'w esgobaeth ac i'w oruchwiliaeth ef ohoni. Yn fuan ar ôl iddo fe ddod yn esgob, bu E.G. mewn dadl a defydd Hywel, Vicar Wrecsam. Ym 1890, yr oedd Hywel mewn rhegaeth yn eglwys am Nadwet Westminster, ar achlysur i godi arian i adeiladu eglwys Gymraeg yng Ngorllewin Llundain, wedi amlygu'r ffaith fod yr eglwys wedi pellenni oddi wrth bobl Cymru. Nawr mae'n drath tebyg fod Edwards yno, ond yr oedd wedi gofyn i David Hywel bregethu'n i le oherwydd i fod ei hunan yn pregethu yn eglwys gadeiriol St Paul yn noswaith honno. Neges y bregaeth oedd yr eglwys yng Nghymru wedi methu a ddasu ei hunan i amgylchiadau
cyfoes arbennig Cymru. Gellir dadansoddi hyn i weld fod Hywel yn cyhuddo'r eglwys o anwybyddu beth oedd o'n nodweddiadol am Gymru i diwylliant ha'i iaith. Ac oherwydd hynny wedi mabwysiadu polisïau wedi dod ar iaith Saesneg a chrederigion Saesneg i mewn ac felly wedi disodli yr iaith Gymraeg. Nawr, un canlyniad o'r polisi hyn o saethu geiddio Eglwys Loegr yng Nghymru oedd fod y Gymraeg wedi ei huniaethu ag anghydffurfiaeth ac amudiadau gwleidyddol Cymreig. A gallai Hywel weld, wel dwedodd yn ei bregeth, gweld clerigion Cymreig yn symud tuag at arddel datgysylltu mwyn rhoi taw i'r ymdrech i Saesnig eiddio'r eglwys. Gan gydnabod felly fod ar yr un pryd yr ymdrech i ddatgysylltu'r eglwys a ddod â hi lawr am resymau gwleidyddol yn ogystal â'r rhai ysbrydol, ac nid oedd Hywel, rhaid cofio, nid oedd Hywel yn gefnogol i'r syniad o ddatgysylltu'r eglwys. Roedd e'n ffyddiog a nerth yr eglwys oherwydd oedd ei gyfnod wedi gweld adferiad yn ei hegni a'i bywyd a'i chenhadaeth, ac felly roedd ganddo fe hyder yn ei galwedigaeth a'i chenhadaeth hi. Bydde hynny yn ei chario drwyddo, petai yn ddatgysylltiedig neu bido. Ac am ddangosodd y bregeth, gath ei chyhoeddi mewn pamffled yn gefnogol i ddatgysylltu. Nawr, oedd Edward ddim yn hapus, a fe gyhuddodd Esgob Edward Hywel o berchen yr agwedd ddeuol at ddatgysylltu. Gan sylwi iddo fethu a deall sut yr oedd rhywun, Hywel, a oedd yn ganon o un eglwysi cadeirio'r Cymru, ac yn dibynnu ar gyllid honno, yn gallu rhoi unrhyw fath o gefnogaeth i'r syniad o ddatgysylltu a datwaddoli. Mwy na hynny, fe fu i Edward fygwth Hywel gan dweud iddo fe ystyried tynnu yn ôl y swydd o Archesgob Wrecsam a ddod i syrthio i Hywel. Ond medda fe, oedd e ddim yn mynd i wneud hynny, oherwydd i ragflaenydd oedd wedi gwneud y trefniadau a bod y broses wedi mynd rhagddi gormod. A fe bwysleisodd Hywel mewn ateb nad oedd e'n gefnogol o gwbl i'r syniad naill llai i ddatgysylltu na datwaddoli. Ond yr oedd wrth gwrs ar yr un pryd wedi danfon pamffled a roddwyd iddo fe at aelod seneddol ac at Vicar Penarlag a oedd yn fab wrth gwrs i W. Gladstone. A dyna'r esgus y manteisiodd Esgob Edwards arno fe i ddweud y drefen wrth David Hywel. A fe gyhoeddwyd o'r ohebiaeth yn 1893, a mae hynny'n egluro paham ymlith pethau eraill, nes mlaen, bod Edwards mor wrthyn yn erbyn Hywel, a phaham nad oedd e'n hapus iddo fe ddod yn ddiont i ddewi yn 1897, ac yn sicr bu i Edward sicrhau mae John Owen y ddaeth yn Esgob di ddewi yn 1897 ac nid Hywel. Nawr mae yna eironi berffaith yn y drafodaeth hon, ac eironi bersonol i G. Edwards. Oherwydd, yn yr hyn mae Hywel yn ei bwysleisio yn ei bregeth, mae'n adlais eglur o eiriau a datganiadau cyhoeddus brawd i A.G. Edwards, hynny yw i frawd hun Henry Thomas Edwards, 1834 i 1884. A fu yn ddeon Bangor o 1876 hyd iddo fe farw'n anhymig yn 1884. Ac gyfnerthwyd yr eironi hyn pan ddarllenir troednodiadau y bregeth argraffiedig. Maen nhw'n llawn ac yn dyfynnu'n heleth o weithiau Henry Thomas Edwards. Nawr, yn anhebydd i'w frawd Alfred oedd Henry Edwards, nad oedd ynte a chwaith rhaid ni gofio, yn gefnogol i'r syniad o ddatgysylltu'r eglwys. Beth oedd e am newid gan y sefydliad, establishment, yn y polisi o pwyntio rhai nad oedd yn Gymru, ac heb gydymdeimlad na diddordeb mewn pethau Cymreig, yn enwedig diwylliant ar iaith Gymraeg. A wrth gwrs, felly fe ysgrifennodd e lythyr agored ac Gladstone yn 1870 gan ofyn am newid yn y polisi. Oedd wedi amddiffadu'r eglwys yn Cymru o esgobion Cymreig a Chymraeg ei iaith am ganrifoedd. A credir mae canlyniad y llythyr hwn oedd enwebu Joshua Hughes fel esgob Llanelwy a felly'n rhagflaenydd A.G. Edwards. Ac yr esgob brodorol Cymraeg cyntaf am ganrifoedd.
ac I bolisi ef, wrth gwrs, Hughes, ar ôl dod yn Esgob, oedd apwyntio clerigion Cymraeg iaith I fywiol ieithoedd Llanelwy. Yn ychwanegol mae lle I ddadle mae Edwards, H.D. Edwards hynny yw, os fydde fe wedi byw, fydde'r ail Esgob Cymraeg I fod yn Esgob yng Nghymru. Mae yna ironi arall. Yn ystod cyfnod Joshua Hughes fel vicar Llanymddyfri, 1846, 1870, pwy oedd I giwret yno, ond A.G. Edwards, o 1874 ymlaen. Nawr, nid yr ymrafel rhwng Edwards a Hywel oedd yr unig ymrafel a fi rhwng Edwards a chyrrigion Esgobell Llanelwy. 1896-97 bu ddeon Gwlad y Trallwng, ac hefyd yr un pryd yn gaplan aroliadol I Esgob Edwards, ymddiswyddo mewn protest yn erbyn yn helwyd polisi Llanelwy. A fe gyfarfu nifer o glerigion yr Esgobaeth yng Nghaer, mwyn ceisio darganfod ffordd I fynegu i'w Esgob I anhapusrwydd dros y modd yr oedd Edwards yn gweithredu am nawddogaeth oedd yn perthyn iddo fe fel Esgob Llanelwy. Yr oedd yn gyntaf, yn ôl y ddeiseb a'n fodyd ato, wedi esgyluso nifer o ffeiriau'r hun a phrofiadol yn yr Esgobaeth, wrth apwyntio I fywiolaethau. A wnaethon nhw enwi 8 ohonyn nhw, ac yn ail wedi apwyntio offeiriad I swyddi hun nad oedden nhw yn medru'r Gymraeg. Nawr oedd yr Esgob, 30 cyn iddo fe dderbyn y ddeiseb, a wedi cael ei arwyddo gan 75 o'i offeiriadau gan gynnwys Dr Thomas a'r Thea Condrafaldwyn a hanesydd yr Esgobaeth, wedi danfon llythyr allan at ei glerigion yn gofyn am gyfarfod yn Wrecsam mwyn trafod y mater yma o nawddogaeth. Damonodd yr Esgob y ddeiseb yn ôl, gan ofyn iddi gael ei ystyried yn y cyfarfod hwnnw. Wel, pallodd y deisebwyr wneud hynny, oherwydd nad oedd yr Esgob wedi ysgrifennu ateb iddyn nhw. Doedden nhw ddim ymosod y mater o flaen cyfarfod, a fydden troi yn dribwnus dan gaderyddeth yr Esgob, lle bydde cywradion yno, ac oedd y deisebwyr ddim wedi gofyn iddyn nhw arwyddo ddeiseb, oherwydd yr oedd I dyfodol nhw yn ddibynadwy ar ffafr a nawddogaeth, falle dial yr Esgob hefyd. Ac yn drydydd, byddai'n amhosib oherwydd cyflwr aflonydd presennol yr Esgobaeth I sicrhau trafodaeth deg. Wel, nath ateb y ddeiseb, a wedyn oedd y deisebwyr yn gofyn am gyfarfod rhwngddo fe a nhw'n unig. Na, oedd Edwards am I bob clerigwr yn yr Esgobaeth, a felly bu. Esboniodd yr Esgob iddo fe ystyried nawddogaeth fel ymddiriediaeth sanctaidd, ac yr oedd wedi apwyntio 6 ar 20 I seddau yn yr eglwys gadeiriol. Un o'r apwyntiadau hyn, wrth gwrs, oedd John Owen fel diod Llanelwy ym 1889, yn syth ar ôl I Edwards gael ei wneud yn Esgob. Un arall oedd Llywelyn Wyn Jones a apwyntwyd yn Arthiac o'n Wrecsam, gan Edwards yn olynydd I David Hywel ym 1897. Ac mae yna ergyd arall yma, nid oedd Wyn Jones yn siarad Cymraeg. A fe atgoffwyd yr Esgob am hynny gan vicar Gwyddelwern oedd wedi bod mewn ryddau am 7 mlynedd ar 20. Wel, fe atebodd Edwards drwy ddweud, ar gyfartaledd bob un ohonyn nhw oedd wedi apwyntio, wedi bod mewn ryddau sanctaidd dros 12 ar 20 o flynyddoedd. Wel, cofio'r mai ddim ond ym 1879 o'r ordeinwi John Owen yn y lle cyntaf. Ar yr un pryd, oedd A.G. wedi apwyntio clerigion ar gyfartaledd ar ôl 19 o flynyddoedd mewn ryddau I 7 o fywiolaethau. Allan o'r rheini, dim ond 7 oedd yn ddi-Gymraeg, a meddwl fe oedd wedi apwyntio 12 clerig Cymraeg I iaith I blwyfi lledod oedd angen Cymraeg. Yn ôl Edwards, nid oedd erioed wedi esgiluso y ddyletswydd o greu darpariaeth grefyddol gymwys I bywolion Cymraeg I iaith. Ond oedd yr rhaid iddo fod yn deg i'r Saeson hefyd, a phan oedd yn dewis Arthur Conir, oedd rhaid iddo fe gael rhyddid I ddewis y gorau ar gyfer y swydd. Wel, yn y pen draw, bu cyfaddawd rhwng Esgob a'i glerigion ac yn wir fe ddechafwyd rai ohonynt,
a dyw I ddim yn ymddangos fod Edwards wedi dial ar yr rhai a luniodd y ddeisau. Nawr, mae'r pwyslais yma ar ystadegau a'r rhifau yn nodweddiadol o ddull Edwards o weithio. Enghraifft, oedd wedi cynllunio llaw lyfr ar amddiffyn yr eglwys ym 1894, gan ddifynnu deunydd cynharach oedd wedi casglu, sydd yn llawn ystadegau, wedi eu cyneuafu o law lyfrau swyddogol o anghydffurwyr yn ogystal â rhai eglwysir, lle roedd Edwards yn herio unrhyw syniad bod yr eglwys ar drai, lle roedd e'n pwysleisio yr rhifau a'r gwahaniaeth rhwng y modd yr oedd yr eglwysi rhyddion yn rhifo aelodaeth a sut yr oedd yr eglwys yn gwneud hynny. A pwysleisio'r gwahaniaeth rhwng eglwysi cynulleid fawl yn gynulledig a'r eglwys, oedd yn gwasanaethu'r holl gymuned y lleolid hi ynddi yn blwyfol ac yn genedlaethol. Nawr, nes ymlaen yn ei ysgofod, fo haid y fe ymwneud â'r ymgyrch mewn addysg. Oedd y cynghorau sirol newydd yn gwrthod erbyn bod ysgolion gwirfoddol yn cael eu cynnal gan y trethu. Ac ar y llaw arall, oedd Edwards yn anhapus nad oedd addysg grefyddol enwadol yn cael ei arbel yn yr ysgolion sirol. Wel, methiant yn y pen draw fi ymdrechion Edwards yn hir o'r glwyddi, dath e ddim datrys y problem, ond fe fi un canlyniad, a fydde'n ddefnyddiol yn y dyfodol, i agosau rhwng Edwards a David Lloyd George. Nawr, pan ddath Llywodraeth Rhyfeddol i rym yn y Senedd yn 1916, dath y cwestiwn o datgysylltu a datwaddoli'r eglwys i'r brig. Ac y Llywodraeth geisio ohirio delio ar mater, gan fod materion eraill mwy pwysig yn pwyso, fel diddymu feto tir ar glwyddi, oherwydd heb hynny doedd ddim gobeith i'r ddeddf basio. A mynegiant o'r gychurio i'w sefydlu Comisiwn Brenhinol ar yr Eglwys Gymraeg ym 1917. Ond fe ath yr ymgyrch yn ei blaen. Ac yr oedd Edwards o'r cychwyn cyntaf ymhlith arweinwyr y mudiad i amddiffyn yr eglwys rhag ymosodiadau. Yn wir fe ar Esgob John Owen, wedi bod yn gysylltiedig ag ef am hir gyfnod, oedd y ddau mwyaf blaenllaw ang ngolwg y cyhoedd, y ddau oedd yn arwen y frwydr. Edwards oedd y cysylltiadau mewn Llywodraeth, Owen oedd yr ystadegau gyllidol. Dywedodd Owen fod gan Edwards y ddawn i fynd yn syth ar galon unrhyw fater, drwy ddawn i ddyrnad, tra bod ef, Owen, yn fwy pwyllog ac ymarferol wrth gyfarfod â phroblemau. Wel, yn sicr, Edwards y benderfyniodd lawnsio ymgyrch i amddiffyn yr eglwys. Nid yn unig yn Nghymru cofier, ond hefyd yn Lloegr, yn erbyn beth oedd e'n disgrifio yn gais i osbeilio'r eglwys. A bu'n gwrthsefyll Gladstone pan nath hwnnw gyhuddo'r eglwys o fod yn eglwys y cyfoethog, yn ganolbwyntio ar y ffaith fod yr eglwys drwy'r gyfundrefn blwyfol yn agosach ac yn gweinyddiaethu i'r tlawd fel nad oedd yr eglwys i rhyddion, oherwydd nad oedd ganddyn presenoldeb enghraifft trwy holl esgobaeth Llanelwy. Nawr, un o gryfderau Edwards oedd ei brofiad o drefniadaeth y Senedd, a'i gysylltiad â gwleidyddol ac aelodau seneddol. Ond, fel y gwyddon ni yn y pen draw, fethiant fi ei brofiad a'i holl lafur. Pasiwyd deddf o'r Eglwys Gymraeg ar y 19 o Fedi 1914. Nawr, y drydedd elfen o'r ymgyrchu ddatgysylltu, pwynt a bwysleiswyd gan Edwards ac Owen oedd y ffaith byddai'r eglwys, hynny yw y 4 esgobaeth, yn cael ei gwahanu oddi wrth talach a cael gaint. Nid busnes y Senedd oedd gwneud hynny, yn ei barn nhw, heb ymgynghori o leia ag eglwyswyr. Ond busnes yr eglwys, oherwydd yr oedd y berthynas yn ymestyn dros ganrifoedd a welodd yr eglwys yng Nghymru yn rhan o daraeth Carl Graint. Nawr, mae yna gymysgedd ac amryfusau fan hyn. Ar yr un llaw, mae'r ymgyrch oedd Edwards yn ei harwen am gadw eglwys Lloegr yng Nghymru o fewn y sefydliad, felly o dan awdurdod y Senedd, ond dyma wrthwynebiad i'r Senedd hwnnw ddelio yn y fath modd ag eglwys nefeliedig. Ac ar yr un pryd, oedd Edwards yn pwysleisio fod yr eglwys yng Nghymru a hanes hir dros mileniwm ac yn wir yn hyn ag eglwys Lloegr,
ac felly ni ddylid ymyrryd â'i statws e. Be nath e ddim pwysleisio, y ffaith fod yr eglwys dros rhan heleth o'r hanes hwnnw wedi bod yn hollol annibynnol o Loegr a Thalaith Caergrawnt. Bydde hynny wrth gwrs wedi tanseilio i ddadl e. Ac yn wir wrth gwrs, fel y gwyddon ni ar ôl y datgysylltu, bydd llawer yn pwysog, yn gynnwys Edwards, ar yr un hanes i gyfiawnhau annibyniaeth ac hunaniaeth yr eglwys yn Cymru. Felly pan ddath Edwards ynghyd â'i gyd-esgobion ym mis Medi 1914, dechreuodd i ysbrydau godi. Ac yn y trafodaethau'r hynghynt, ag eithrio Esgob Bangor, oedd yn dal i obeithio am ddiddynu'r ddeddf cyn diwedd yr rhyfel, dath A.T. Edwards rownd i'r syniad y dylu derbyn y ffaith o ddatgysylltu a pharatoi'r eglwys ar gyfer bodolaeth fel eglwys ddatgysylltiedig. A hyn arweiniodd at alw Confensiwn yr Eglwys yn Cymru ym mis Hydref 1917 a pharatoi trwy greu corff cynrychioli a choff llywodraethol ac ymladd wrth gwrs i wella amodau y Datwaddoli. Fe ddelwyd gyda mater Datgymalu trwy gweithred Randall Davidson, Archesgob Caergrawnt. Be nath e oedd gollwng y 4 esgob o'i llw iddo fe, a nath e hynny ar yr 11 o Fawrth 1925. Roedden nhw yn felly, y 4 esgob, yn rhydd i greu talaith eglwysig newydd ar gyfer Cymru. Etholwyd Edwards yn Archesgob Cymru ar ddydd Mercher 7 o Ebrill 1925 ac fe gorseddwyd gyda David Lloyd George yn bresennol yn eglwys gaderio Llanelwy ar y 1 o Fehefin 1925. Felly, dyma'r cymeriad cymleth uchelgeisiol hwn yn cyrraedd brif eglwys ddatgysylltiedig yr eglwys yn Cymru. Iddo fe ymdrechu mor dair i rwystro hynny rhag digwydd. Eglwys oedd, wrth gwrs, yn dal olion o'i gorffennol fe'n rhan o eglwys Loegr, wedi'r cwbl ei theitl oedd yr eglwys yng Nghymru ac nid eglwys y Cymru. A roedd ei wasanaethu mewn cenedl nad oedd wedi, yn anhebig i'w frawd a David Hywel, llawn gydnabod i diwylliant na'i phwysigrwydd na'i hiaith. Ac felly, gweitha i styfnigrwydd, i agwedd brifathrawol at ei glerigion, ei duedd i ffafrio a noddi'r rhai oedd yn gefnogol i'w bolisiau, a'i gasineb at yr rhai oedd yn ei wrthwynebu i dafod llym, roedd John Owen a Frank Morgan wedi dioddef y Ffrangell honno, ei ddial garedd a'i uchelgeisedd, roedd ei bolisiau clir penderfynol a digyfaddawd, ei brofiad seneddol a'i bresenoldeb yng Nghynghorau'r Mawrion, a'i agosrwydd at yr rhai oedd mewn grym, a'i ddyladwad arnyn nhw, cysylltiad personol fel arfer, does am rhyfedd nad oes papurau wedi goroesi yn cofnodi hint a gweithgaredd Arthur George Edwards. Fe fydd o fe chwarae rhan allweddol a sylfaenol yn y broses ar weiniodd at datgysylltu, Datwaddoli a Datgymalu'r eglwys yn Cymru ym 1920. Diolch. Esgob Gwyn, diolch y galon i chi am y trafodaeth hynod ddiddorol hwnna. Gosh, nes i wir fynhau. I ni yn gwerthfawrogi eich disg chi a'ch gwaith ymchwil rhagorol chi. Chi'n gweld ôl hanesydd go iawn yn y drafodaeth. Felly ni wirioneddol diolchgar i chi. I ni ychydig ar ôl yn amserlen. Felly, ond chwarae teg i Esgob Gwyn, oedd e wedi awgrymu falle sef e dipyn yn hirach na'r amser oedd e wedi cael ei roi iddo fe. Felly mae e'n amlwg wedi gwneud lan rhywfaint amser. Ond gai awgrymu bod ni gael 5 munud 10 nawr jyst mwyn cael cyfle falle fynd y tŷ bach neu gael paned. A wedyn fyna'ch croesawu chi nôl yma am 10 munud i 8 mwyn i ni gael glywed wrth y Barchedig Jeffrey Gaynor. Felly diolch y galon chi am y tro, welach chi nôl yma mewn rhyw 7 munud. Diolch y galon. Croeso nôl gyfeillion. Dwi'n gobeithio bod chi wedi adfywio fod wedi cael paned. Diolch y galon i Esgob Gwyn unwaith eto am ei gyfraniad. Oedd hi'n sgwrs hynod ddiddorol, a fel oedd hi'n sôn yn gynt, bydd y gyfle mewn rhyw chydig dros hanner awr i ni gael holi cwestiynau a gael sgwrs
mwy anffurfiol. Ond cyn hynny, croeso mawr i'r Parchedig Jeffrey Gaynor. Mae Jeffrey fel llawer iawn o bobl yng Nghymru a chysylltiad gyda'r Rhondda. Mae ei deulu fe'n hannu o Flaen Llechen, y Rhondda Fach, a fi oedd y teulu'n byw yno am ryw 5 cenhedlaeth. Ond gweithio'r modd, fe symudodd y teulu i Loegr, felly dyna pam y mynychodd ysgolramadeg Basilic yn Ninas Coventry, cyn wedyn mynd ymlaen i Rhydychen i Goleg Iesu, fel yn ei sôn yn gynt, mwyn astudio hanes y diwinyddiaeth yng Ngoleg Iesu. Fe gath ei ordeinio a chychwyn i weinidogaeth ordeiniedig mewn plwyfi diwydiannol yn Esgobaeth Llandaf. Ac yna, a dyma pryd nath yn llwybrennu groesi gyntaf, fe ddath e wedyn am 5 mlynedd yn athro Groeg y Testament Newydd yn Coleg Mihangel Sant. Gar y pryd oedd yn had yn offeiriad yn Eglwys Dewi Sant yng Nghaerdydd, a oedd hi wastad yn bleser gwahodd Jeffrey draw acw i'r tŷ. A un o'r pethau falle byddwn ni ddim yn gweld, un o'r iddoniau fe na fyddwn ni'n ei gweld heno, ond dwi'n ei gofio yn fyw iawn, yw ei allu cerddorol e. Mae yn dipyn o feistr ar y piano ac mae gyda fe lais canu hyfryd hefyd. Ac un o'r pethau dwi'n cofio o'n ugeiniau cynnar pan o'n i'n y brifysgol oedd clywed Jeffrey yn rhyw serenedio fy mam gi pan oedd hi draw gyda ni rhyw dro. Rhywbeth oedd hi hefyd yn sôn amdano fe am mynyddodd maith. Felly, ar ôl Coleg Sant Mihangel, fe fydd e am 10 mlynedd ar hugain yn rheithio'r Merthyr ger Caerfyrddin. A bellach mae e wedi symud i Ogledd Ceredigion, lle mae'n dal i ymddiddori mewn ieithoedd ac yn enwedig i ieithoedd Celtaidd. Ond heno, mae'r Parchedig Jeffrey Gaynor am sôn ynghylch Esgob John Owen, Datblygu, Dadlau, Deddfu a Diwinydda. Felly heb fwy am rhai geiriau thi, croeso mawr i'r Parchedig Jeffrey Gaynor, a ni'n edrych ymlaen y fawr iawn at yr hyn sydd gennych chi i ddweud am yr Esgob John Owen. Diolch o galon. Diolch yn fawr i chi. Wel nawr te, ychydig ddyddiau cyn Nadolig, 1869, ysgrifennodd Henry Thomas Edwards, oedd ar y pryd yn ffeiriad yn raethwr neu ficer Cynarfon, lythyr hir, bron a bod traethawd a gyfadoethuriaeth, a dweud y gwir, at William Ewart Gladstone, y prif weinidog. Roedd y Senedd newydd cytuno ar gwyddo o ddatgysylltu Eglwys Iwerddon ar ôl etholiad, lle oedd y pwnc yn gynolog i'r ymgychoedd. Ac yr roedd H.T. Edwards, mae'n debyg, yn rhag gweld y posibilrwydd o'r un peth yn digwydd yma yn Gymru. Pryderodd Edwards yn fawr iawn am gyflwr yr eglwys wladol yn y wlad hon. Canis oedd yn amlwg bod mwyaf rillethol boblogaeth oedd yn addoli fodd bynnag wedi troi at y capeli. Roedd radicaliaid a bob llaw yn lladd yr eglwys am fod yn ddifater ynglyn â chymreichtod a chyfrifoldebau bugeiliol. Ac yn mynnu torri cyswllt felly, hen gyswllt, rhwng wladwriaeth a'r eglwys. Roedd yn sôn hefyd am rangyfiawnderau, bu rhaid i fwyafrif y Cymru a'i wynebu megis talu i gynnal yr eglwys, a methu graddio yn y hen brifysgolion ac yn y blaen. Atebodd Edwards i'r sefyllfa trwy ddadlau mai trwy polisïau Llywodraeth Llundain oedd i ddechrau y 19fed ganrif deilliodd trafferthion hyn. Yr anghyfiawnder arall yn gwasgu ar yr eglwys Gymraeg. Sut yn union? Trwy beidio a phenodi Cymru Cymraeg yn esgobion oddi ar y flwyddyn 1714. Trwy anfon dynion nad oedd yn medru yr iaith y bobl, ac heb fedru uniaethu eu profiadau a'i diwylliant nhw. Trwy fynd yn groes i erthygl 40, y 20 erthygl 1,
peth llwyr wrthwynebus i air Duw ac i arfer y brif eglwys gynt yw gweddio yn gyhoedd yn yr eglwys neu weinyddu'r sacramentau mewn tafodiaeth na bod pobl yn ei ddeall. Beth oedd canlyniad y fath y brotest? Ym 1870, cynigiodd Watkin Williams aelod seneddol gynnig yn i'r cyffredin i dorri'r cyswllt rhwng yr eglwys yng Nghymru a wladwriaeth. Dadleuodd Gladstone yn erbyn y cynnig ac ennill y bleidlais bryd hynny. Yn yr un blwyddyn fodd bynnag, penodwyd Joshua Hughes yn Esgob Llanelwy. Y Cymro cyntaf i ddal swydd Esgob yng Nghymru pan symudodd John Wyn o Llanelwy ym 1727 i fod yn Esgob Carfaddon a Wells. Erbyn diwedd y 4edd ganrif ar 15, a roedd pob un o'r esgobion, 4 ohonyn nhw, yn Gymru, ac yn ei plith John Owen, Esgob Tyddewi, yn Gymru Cymraeg. Ac fe oseddwyd John Owen yn ei ddewi ym 1897, a fe bahaodd yn ei swydd tan i farwolaeth ym 1960. Nid oedd unrhyw amheuaeth am gymreichdod y dyn hwn. Roedd wedi bod athro Cymraeg yn Goleg Dewi Sant, Llambed, o 1879 tan 1885, pryd ac ar ôl hynny symudodd i dan ymddyfru a gwasanaethu fel pennaeth coleg yno, ysgol yna. Ond beth oedd y dylanwadau pwysicaf ar ei gymeriad a'i argyhoeddiadau? Yn gyntaf, i gatref yn Llŷn. Roedd ei dad yn wehydd ac aeth yn fasiandwr gwlân gydag amser, ond o gefndir cymharol tlawd felly y dath i'r byd yma. A roedd ei fam o Aberdaron. A hyd yn oed ddiwedd ei oes, doedd e ddim yn siarad llawer o Saesneg o gwbl, iddi wybod rhywfaint ohoni, ond doedd e ddim yn arfer ganddi i drafod pethau yn yr iaith honno. Ac yntau ond 10 mlwydd oed, aeth John i helpu dad, oedd yn Gymro trwyadl hefyd, pan gyfarfu dad a brifddathro ysgol Botwnog, ac oedd rhaid i John bryd hynny weithredu fel lladmerydd, fel cyfieithydd, trosi y sgwrs, y bod y naill a llall yn deall ei gilydd. Cymro y can oedd John Owen o ran iaith, ymddangosiad a diwylliant. Yn ail, yr oedd ffactor ei grefydd. Roedd ei dad yn ddiacon yn Gapel Bwlch ger Llanengan, aelod y Methodistiaid Calfinaidd. Cafodd ei fagu mewn catref Calfinaidd. Yn ôl J.T. Davies, mab yn gyfraith, John Owen wedyn, a roedd yr awyrgylch yn y bwthyn bach, ysgub o'r wen, yn llawn siarad am ragarfaeth ac etholedigaeth Duw. A roedd gweddiau teuluol a darllen y Beibl yn rhan anatod o'r arfer weinyddiol, yn ganolog i brofiad cynna a bachen a'r teulu cyfan. Cadwodd John ei bwyslais ar weddi ar ysgrythau lan hyd y diwedd. Ond yn ei arddegau, dechreuodd ei amau egwyddorion Calfiniaeth. Yn drydydd, dylanwad yr ysgol. Yn bennaf ysgol Botwnog a brifddathro David Jenkins, eglwyso'r pybyr mreiddiol o Gernyw. Aferai Jenkins ddefnyddio'r colectau llyfr gweddi gyffredin, bob wythnos, gebron y bechyn yna. Ni chaisiodd o fodi John, oedd bynnag, i addoli yn eglwys y plwy, a gwerthfawrogodd John a'i dad, Griffith, yr agwedd oddefol honno. Ac yntau ond yn 15 oed, cynigiwyd swydd is-athro i John, gan roi cyfle iddo fe ennill y swm o 20 punt y flwyddyn, ac y cyfle hefyd i ymdrwytho yn y clasuron a mathemateg, gan obeithio mynd ymlaen i
fod yn fyfyrio yn un o'r hen brifysgolion. I brif pwnciau felly oedd mathemateg a Groeg a Lladin, ac fe lwyddodd yn ei ymdrech i fynd i goleg Iesu ar y dychen. Aeth y bachgen yn ddarllenydd brwd ac yn diddorol iawn hyd yn oed yn y cyfnod cynnar hwnnw, dechreuodd e ddarllen erthyglau H.T. Edwards, mae'n fy ngeni, o blaid yr eglwys wladol. Yn bedwerydd, dylwn ni sôn am ddylanwad y bugeiliaid lleol, yr offeiriaid lleol. Mewn cyfres o erthyglau yn y Llan Archers News o Ebrill 1911 ymlaen, talodd Owen dernged iddynt ac yn ei plith Canon James Rowlands, raith o'r Mellteirn a Botwnog. Am y Parchedig J.C. Williams Ellis, cymrawd Sydney Sussex, Caergrawnt, dywedodd e ar y pryd, ond i bai am ei garedigrwydd ef, ni lwyddasom i ennill ysgoloriaeth i'r dychen. A mae hwn yn bwysig oherwydd bod John Owen, ar hyd i weinidogaeth, wedi pachu swydd y ffeiriad plwyf, nad oedd erioed yn dal y swydd honno. A roedd e'n pachu y swydd ac yn ceisio helpu i gyd y ffeiriaid yn y plwyfi a hyd i esgobaeth. Wnaeth i orau i godi arian gan leigwyr i helpu y llyrigwyr ennill i tamaid. Ond cysylltir ef, nid gymaint a'i gefndir, wrth gwrs, bod rai wedi gwerthfawrogi y ffaith bod yn un o werin, ond yn ytrach am ei rôl, am ei swyddogaeth, felly, yn ymgyrch, gwahanol ymgyrchoedd, oedd yn cynhyrfu y dyfroedd yn y cyfnod hwnnw yn ail ran 4 ganrif ar 15. Daeth ei sylw'r cyhoedd yn ystod ei amser yn Llambed, lle arosodd am 6 blynedd o 1879 ymlaen, ac yn yr un flwyddyn gyda llaw fe wnaed yn ddiacon gan yr Esgob Basil Jones ac y ffeiriad fel yn ôl yr arfer y flwyddyn ddilynol. Roedd addysg yn bwnc pwysig iddo ef a hyd i oes, ac yn bwnc felly, bwnc eitha dadleuol yn Gymru am flynyddoedd oherwydd y tyndra rhwng yr eglwys a'r capel, oedd yn siro pethau. Un pen yr wlad i'r llall yn anffodus. Cefndir y busnes yma, wrth gwrs, yw'r ffaith fod yr eglwys yn wedig yn Gogledd Cymru ac yn wedig yn Esgobaeth Bangor wedi ceisio sefydlu ysgolion eglwysig, Deon Cotton er enghraifft ym Mangor yn flaen llaw yn y mudiad hwnnw, ac ar un pryd adeiladwyd miloedd, nid cannoedd, miloedd o gapeli ar draws y wlad a gyfartaledd yn y cyfnod hwn, ran gyntaf y ganrif honno, un capel bob wythnos. Tro a fyd, wrth gwrs, mae un yn cau dyddiau hyn bron bob wythnos. Felly sefyllfa od, roedd yr ysgolion cenedlaethol, ysgolion eglwysig, lle dysgwyd y catechism yr eglwys yn cynyddu mewn niferoedd, ond plant o gefndir ymneilltuol yn mynychu nhw ar adegau, byr aml. Achosodd hyn gynnwrf yn ystod yn rhengoedd y blaid rhyddhydol, oedd yn tueddu ochri a radicaliaid, a gweinidogion capeli hefyd yn gweld y drefn yn anheg, fel llawer agwedd arall a fywyd cyhoeddus yr eglwys a wlad. Beth oedd ymateb John? Yn y bôn, credodd fod hawl gan rieni i fyny addysg grefyddol i'w plant, oedd yn gyson, addysg felly, oedd yn gyson ei daliadau crefyddol eu hunain. Yn wedig pan fydde rhaid i rieni anfon eu plant i'r ysgol nôl cyfraith wlad. Yn gefndir i'w argyhoeddiadau, yr oedd ei gred gadarn mae trwy ddwyddol ordynhad y mae teulu yn bod, gwlad ac eglwys. Nid oherwydd y wyllus dyn, ond oherwydd y wyllus Duw. Ni wyw gan John Owen fod yn ddadleuwr yn ddehun, yr oedd yn barotoch
i gymodi ag eraill nag yr un y llws am ni amdano gyne, A.G. Edwards, bod papur yn Lerpwl a pwyntiad i gydweithio a A.G. Edwards yn y Gydeillan yn Llanelwy yn dweud fod e'n combative dyn. Unwaith eto, nid mwyn dadlau enillodd John Owen sylw yn y wasg, yn wir croesawodd Owen y deddf Welsh Intermediate Education Act tra oedd Edwards ar y llaw arall yn gweld yn wyth ac yn condemnio y ffaith i fod yn saturated with non-denominationalism. Yr oedd Esgob Llanelwy yn hallt i farn ar y mater ac yn condemnio y ddeddf. Dangosodd John Owen ar llaw arall ddiddordeb ymaferol yn ysgolion ar hyd i yrfa, enghraifft cefnogodd ysgol ramadeg Ystrad Meirig yn ei esgobaeth. Esgob yn ymdybygu i raddau helaeth ar ysgol lle cafodd ei fraint gael ei ddysgu, hynny yw ysgol botynog, y ddoi yn ysgolion gramadeg. Ar un pryd, am iddo gefnogi'r egwyddor o ysgolion enwadol, wynebodd beirniadaeth lem. Methodd Coleg Dewi Sant Lambed gael ei dderbyn fel rhan o Brifysgol Cymru, gan fod rai yn ystyried bod yn goleg ddiwinyddol ytrach na phrifysgol, a gwadodd John Owen hyn yn chwern ac yn bendant. Yn ystod ei amser yn Llanelwy, cymerodd John Owen ran bwysig yn y ddadl am y Degymau, am y degwn, a o pryd yr oedd y diwydiant amaeth dan bwyso herwydd mewn fforio id a cnydau o Canada ac yn y blaen, diwasgiad amaethyddol yn pwyso'n drwm ar incwm y ffermwyr, a hwythau yn angydweld ar arfer, hen arfer, o dalu degwm i eglwys estron yn eu tîp nhw. Ac yn ei bapur, Banner ac Amserau Cymru, ffrwydrodd Thomas Gee, y radical, yn erbyn yr hyn alwodd ef, yr hen wrach. Nid yr hen ddywediad, yr hen fam, ond hen wrach. Wel, wynebodd John Owen y her, ac yn Nidalennau, yr un hwyddiad, rhwng Awst a Medi 1890, sgwennodd gyfres o lythyron, erthyglau yn wrth ddweud barn a dadleuon Gee. Yr oedd John Owen yn pryderu am effaith yr angydfod a'r berthynas ar y ffeiriad plwy, yn colli incwm wrth gwrs, a'i blwyfolion. Ac roedd hyn yn nodweddiadol ohono oherwydd oedd eisiau creu undod ac ewyllus da rhwng pobl ar y cyfan. Nid mwyn ennill ddadl y dechreuodd ni ymgychoedd, ond mwyn dangos cyfiawnder yn ôl i farnau, cyfiawnder isafbwynt. A roedd e'n felly yn awyddus i newid y hinsawdd crefyddol a gwleidyddol. Wedi cwbl yr oedd y Methodistiaid Calfinaidd, enwad grymusa ym neilltuol yn y gogledd, wedi troi yn erbyn y hen fam am nifer o resymau. Ac yr oedd y blaid rhyfeddol fel y chlywsom ni gyne yn y cyfnod hwnnw wedi penderfynu cefnogi'r ymgyrch i ddatgymalu ac i ddadwaddoli'r hen fam. Wel, dath ddadl honno ynglyn â degymau i ben trwy drosglwyddo y cyfrifoldeb amdalu'r degwm i'r tirfeddianwyr, peth call oedd hwnnw. Ond nid oedd y broblem ynglyn â pherthynas yr eglwys a wladwriaeth wedi dod i ben eto sywaith, a phahaodd y dadlau a chwerder am ddigawdau gan wynychu y dystiolaeth Gristnogol yn gyffredinol. Paham y brwydrodd Owen yn erbyn datgysylltiad a dadwyddoliad yr eglwys mor hir ac mor ffyrnig. Cawn weld ei ddadleuon yn ei areithiau ei gyfraniadau i'r wasg. Yn gyntaf, credodd fod y fath weithred yn sicr o wynychu yr eglwys, yn siŵr, y sefydliad hynaf y wlad a sefydliad Cristnogol. Effaith a grefydd yn gyffredinol yn y wlad. Trwy gymeryd asedau ac yn y blaen, trwy niweidio y weinidogaeth blwyfol ac ati.
Yn ail, credodd y byddai rwygo hen undod rhwng yr esgobaethau Cymraeg a thalaeth Cagaint yn andwyol hefyd. Nid trwy ddeddf wlad y daeth yr undod i fod yn ei farnau, ond trwy ymwybyddiaeth o ffydd gyffredin rhwng Lloegr a Chymru. Wedi'r cwbl, oedd y convocasiwn wedi bod yn awdurdod o fewn talaeth Cagaint 2 ganrif a hanner cyn i'r tir gyffredin gael ei sefydlu. Yn drydydd, pwysleisiodd ei fod yn awyddus i gydnabod yr egwyddor am gymreichdod yr eglwys yn wyneb cyhyddiadau gan rai amneillwyr bod e'n offeren i Seisnigeiddio y wlad ac roedd e'n esiampl da o Gymru trwyadl twym galon. Felly, a roedd yn credu'n gry yn yr egwyddor o eglwys wladol, gan roi blaenoriaeth i un enwad nid mwyn tra oeglwyddiaethu ar y llaill, ond mwyn darparu gweinidogaeth i'r gymuned gyfan ac i'r wlad gyfan. Ac yn hynny o beth, roedd e'n rhoi ffigurau ystadegau yn dangos bod y ficer ar gael mewn llawer o gymunedau lle nad oedd gweinidog ymneilltuol yn byw. Yn olaf, gwelodd digon o dystiolaeth i herio y ddadl mae gwlad ymneilltuwyr oedd Cymru. Cytuno llawer o'r ochr arall a'i ddadl, dweud gwir, fel oedd y amser mynd ymlaen, ac fel oedd capeli yn pentyrru dyledion anferth wrth godi capeli di ben draw, ac eto yn colli rhywfaint o gefnogaeth. Ac i'r pwrpas hwnnw, wrth gwrs, roedd e'n llygad i le yn dweud y bydde gweithredu'n unol a egwyddorion y radicaliaid yn niweidiol y wlad ac yn arwain at seculareiddio y wlad hon. Ac yn pwyntio fus at hyn oedd yn digwydd yn ninasoedd Lloegr a modd yr oedd mwy o mwy yn cefnu arddoliad cyhoeddus. Wel, wrth gwrs mae cwestiwn yn codi yn anochel yn dydy. Ai aflwyddiannus bu Owen yn y pen draw? Wedi'r cwbl, fel y clywsom ni gyda, a roedd y ddeddf yn cael ei ffasio yn y flwyddyn 1940. Llwyddodd Lloyd George a gyda llaw, bod A.G. Edwards yn gyfeillgar a Lloyd George, doedd John Owen ddim i'r un graddau o bellffordd. Lloyd George McKenna oedd ddi-hildio fel ysgrifennydd catref ac asgwydd, llwyddo nhw i wthio'r bil trwy'r Senedd ac ganbwyso ar ddeddfwriaeth i gwared o fito tir arglwyddi fe ddebyniwyd y ddeddf. Ond, rhaid sylweddoli, bod e wedi colli y frwydr seneddol ac gwelwyd John Owen ar y noson dyngenfedol honno, a'i ben yn ei blu yn cerdded yn drist trwy'r coridorau San Steffan. Eto, ni phleidleisiodd tir arglwydd dros y bil hyd y diwedd. Ond roedd Owen yn ddigon o ddyn pragmataidd i wynebu yr her nesaf. I gyd yn ffurfio o ddeddf lles yr eglwys oedd i fod yn weithio ar ei phen ei hun ac yn torri cyswllt a thalaeth Cagaint. Wedi'r cwbl, fod ei wedi cefnu ar rai agweddau i fagwraeth Calfinaidd, doedd e ddim wedi cefnu ar egwyddor ar ei obaith yn ragluniaeth fawr y nef. Nid oedd e'n un ymmollwng i anobaith, hyd yn oed ar awr dywyllaf. Atebodd i'r ddeddf trwy geisio cwrdd ag eraill i sicrhau parhad sefydliad yr eglwys. Mae rhaid cofio bod e wedi rybuddio byddo ysgolhaig Tuddew er enghraifft, mae'r eglwys angach yn colli rhan fwyaf o'i incwm ac yn fwy dibynnol wrth gwrs ar roddion gwirfoddol
ac roedd hyn yn destun pryder I lawer un, fel y rybuddiodd e, enghraifft, 2 flynedd cyn i'r bil gael ei dderbyn, I ffansio, fe siaradodd e mewn 8 cynhadledd esgobeithol yn Lloegr. O'r yn ddyn prysur, dyn diwyd. Oedd gofid yna, ond yn lle cael ei balysu gan ofid, fe ath ati yn bragmataidd ac yn ddiwyd I sicrhau sefydlogrwydd ac I gydymffurfio â chymalau y ddedd. Gan ddangos agwedd arall ar ei besnoliaeth, I barodroedd a'i allu I ddenu pobl eraill I gydweithio yn ddyllon ac yn hapus gydag ef. Enghraifft, yn Ionawr 1950, bu cyfarfod y cydbwyllwr yn Llundain, ac yn union ar ôl hynny, ath John Owen draw I weld John Sankey, y cyfreithiwr ac eglwyswr mawr, a gan ofyn iddo fe baratoi y cynlluniau angenreidiol I sefydlu corff y chynrychiolwyr a'r corff llywodraethol. Mae rhaid sylwi bod caplan John Owen, Ben Davies, eisoes wedi anfon at Archesgob cael gaint. Nifer o gopïau o cyfansoddiadau eraill Anglicanaidd ar draws y byd. A felly dechreuodd Sankey ar y gwaith y bore tranoedd. Dyna gryfder arall o John Owen felly, I allu I ddenu eraill I gydweithio ag pan oedd yn ddyn cymharol ifanc, yn Llanymddyfri enghraifft. Fe ddylanwadodd yn drwm a Frank Morgan, oedd yn rhoi help iddo fe a bwnciau hanesyddol. A Frank Morgan, wrth gwrs, yn gymrawd Coleg Keble yn Rhydychen. Dyna un o fanteision cael rhywun fel John Owen yn mewn lle amlwg a swydd uchel. Yn ôl Harry Williams, sydd wedi ysgrifennu traethawd ar gyfer ei ddoethuriau sydd yn haeddu sylw, sicr, bu John Owens yn arweinydd y gad. Eto, yn hyn oll, a roedd John ei hun yn galw A.G. Edwards, the chief. A doedd e ddim am fod yn Archesgob Cymru, cyntaf Cymru. Ac yn addas iawn, felly, ath John Owens I gyfeirid arall gan ysgrifennu traethawd dadlennol rai wythnosau cyn y cynulliad mawr yng Nghaerdydd yn Hydref 1917, pryd debyniwyd y cynlluniau I sefydlu strwythur ar gyfer yr eglwys. Yn ei gyfraniad tanlinellu a wnaeth yr angen I sicrhau parhad yr eglwys, nid yn unig yn y dyfodol agos ac am flynyddoedd lawer. Oherwydd yn ei dib yn ei farn a roedd yr eglwys yn ganolog I hunaniaeth Cymru. Ar ôl y holl ddadleuon, ceisiodd John Owen I gymodi pobl a'i gilydd, I gymodi Cristnogion o wahanol draddodiadau gan bwysleisio y tir cyffredin, gan gymrydwyo enghraifft ddatganiadau cynhadledd Lambeth, pathed undeb Cristnogol 1920. Mewn gwirionedd, daliodd J.O. fyddylrid eang, a falle dan ddylanwad un o'i arwyr ef, F.D. Morris, a roedd enghraifft J.O. John Owen yn darllen waith F.D. Morris, y diwynydd oes Victoria, bron bob blwyddyn pan fyddai'n amorffwys yn y Swistir. Ac roedd e'n eisiau cymodi Cristnogion a'i gilydd ac yn barod enghraifft I roi anechiad ei gyfarfod blynyddol eglwysu Efengylaidd ychydig flynyddoedd ar ôl y datgysylltiad ddod I rym. A felly dyn eangfrydig ac oedd e'n deall o bosib agwedd y meddylfryd yr ymneilltuwyr yn well na falle agwedd yr ein Gatholigion yn ne ddwyrain Cymru ac wedi yn ysgobaeth Llandaf wrth wynebodd I gynllun I sicrhau concordat ynglŷn ag addysg grefyddol yn ysgolion. Oedd yn seiliedig ar ysgrythyr ac ar credo'r apostolion. Hoffwn I wrth gloi y drafodaeth hon
sôn am ei ddiwinyddiaeth. Mae'n hawdd i ni anwybyddu hyn wrth ganolbwyntio ar ei fywyd cyhoeddus yn dadlau yn erbyn datgysylltiad a wedyn ni yn mynd ati i lunio cyfansoddiad, helpu llunio cyfansoddiad ar gyfer yr eglwys datgysylltiedig. Rôl y llyfrgwyr, fel dwi wedi crybwyll eisoes, oedd yn bwysig iddo fe, i ddysgu'r ffydd ac fe welodd John cysylltiad agos rhwng gwaith bugeiliol a phregethu, a mae hon yn wir hyd heddiw. Canmolodd Jane pennaeth Llambed, tra oedd John yn athro Gymraeg yna, canmolodd Jane pregethau John Owen yn y capel yn Llambed, gan awgrymu fod e wedi deall angenion ysbrydol a bugeiliol dynion ifanc oedd yn baratoi ar gyfer y weinidogaeth sanctaidd. A mae hon yn wir am ei agwedd ar hyd i oes. Yn ail, yr oedd John wedi cael ei ddylanwadu pan oedd e'n grwth fach yn Motwnog trwy fynychu gwasanaethau'r eglwys millteir ac yn gwerthfawrogi iaith a dyfnder y llyfr gweddi gyffredin. Iddo fe oedd y colectau yn deunydd defnyddiol dros ben i fyfyrio arnyn nhw, fel y byddai'n gwneud ac yn cymrydwyo yr arfer yn ei ddatganiadau. Ac felly, dyn gweddigar oedd e yn y bôn, a dyn oedd yn medru uniaethu i brofiad ysbrydol a phrofiad i gyd Cymru. Bu'n farw yn Llundain, 1920, ac pan fu'n farw, galarodd llawer, ac dwi wedi darllen rai o'r teingedau. Maen nhw i gyd yn gytun taw Cymro mawr oedd e, a bugail da, y dyn diwiofrydig. Yn wir oedd ei angladd yn Abergwili yn nodweddiadol ohono, yr oedd yn syml ac yn ddefosiynol, ac yr oedd gala mawr ar ei ôl. Diolch. Wel, diolch o galon, Jeffrey. Trafodaeth hynod diddorol ynghylch John Owen, a mae'n diddorol iawn sylwi i fod fel E.G. Edwards wedi cael ei grybwyll fel y cyntaf o archesgobion Cymru, sybiliad, ond i fod wedi gwrthod hyd yn oed ystyried y peth, a i fod wedyn yn ystod y trafodaeth yn wythnos y Pasg 1920 wedi llywyddu dros etholiad E.G. Edwards fel Archesgob cyntaf Cymru. Mae gennym ni rhyw 5 munud ar gyfer cwestiynau. Felly, diolch o galon i'r Esgob Gwyn, diolch o galon i'r Parch Jeffrey Gaynor am ei cyfranadau hynod ddiddorol.